Il y a d'autres questions? لا Les autres? لا شكرا. ماشي مشكل. إلا ما كانش des questions, on passe. عطاك واحد لا كيسيون. Oui. بالنسبه للستيلوبود في لو مومبر اوريزونتال وفي لو مومبر ترانسفيرسال بقات كيف ما هي، ما تزيداتش بلاصتها. Donc بقات horizontal. Horizontal ça veut dire ما plat. تزيداتش بلاصتو. هنا وحتى في الترانسفيرسال بقى كيف ما هو. الستيلوبود وي، ولكن دارت واحد لا ريبلي، دارت واحد الانحراف اولا دارت واحد العوجاج، عوجت باش كونت لنا واحد على شكل 90 درجه، وعزلت لنا ستيلوبود بوحدها وزيكوبود بقات بوحدها، حتى لا اوتوبود دارت واحد لا روتاسيون، دارت واحد لا ريبلي. شكون اللي تزازا ب 90 درجه؟ ستيلوبود. الا لاحظتي دونك غتلقى لا ستيلوبود بقات لاصقه مع لوكور، ولكن بالنسبه للزوغوبود مالت 90 درجه، لا زيغوبود مالت 90 درجه، وحتى لو اوتوبود ما بقاتش في بلاصتها. ولكن حتى ستيلوبود راه دار واحد لونغل دو 90 دوغري. وي دونك راه هذيك ال 90 دوغري هي اللي خلات لنا، اللي عطات لنا هاد لا تراجيكتوار او لا هاد لا تراجيكسيون، هاد لا بروجيكسيون، هاد الاسقاط هذا دابا اللي كتشوفي. اتوندي هادي هي اللي عطات لنا باش ولا لنا هاد 90 درجه. هنايا هادي هي 90 درجه، هي 90 درجه. وي وي كمل. دونك هادي هي 90 درجه اللي تدارت من بعد لا زوغوبود حتى هي، والاوتوبود ما بقاتش في لو ميم بوزيسيون اللي كانت فيه في الاول، حتى هي دارت واحد الغيبلي. شوف الاوتوبود هنايا فين ولات، شوف هاد البلاصه هادي ديال الاوتوبود والزوغوبود، وشوفها هنا شوف هادي وشوف هادي، واش مازالك في لا ميم بوزيسيون. دونك هنا كاملين بدلوا لا بوزيسيون ديالهم. علاش؟ pour l'adaptation ou pour soulever le corps de l'animal. ديجا الا بقات هنايا غادي تكون عندها دو رول. الا بقات في هاد لا بوزيسيون هادي عندها دو رول، لا ناج ولا ريبتاسيون. غير يمكن لهاد الانيمال يمكن له غير يعوم، لا ناج لا ناتاسيون، وغادي يمكن له يدير لا ريبتاسيون، غادي يمكن له غير يزحف، بحال اللي كنشوفوا لي تورتي دو لا مير. فاش كيخرجوا لي تورتي من لا مير كيبقاو غير يزحفوا. دونك لو كور ديالهم كيبقى ديما لاصق مع لو سول او لو صابل، ما كيتهش. ديجا الا شتي هنا لوكا ايماجيني لو كروكوديل كون il marche، لو كور ديما سولفي، لو كور ديما الفوق، ولي بيي او هاد لي مومبر لتحت، ولي مومبر هما اللي كيهزوا لو كور. وعنده جوج ديال لي تيب، عنده تيب واحد هو l'ondulation, la marche par ondulation. Donc هنا واش بانت بعدا هادشي بان؟ دونك ستيلوبود كيدير الزاويه ديال 90 درجه مع الزوغوبود ومع الكولون فيرتيبرال. وي على باش عرفنا حنايا بينا راه عنده هنايا 90 درجه. غير انا ما بانتليش باسكو في المومبر اوريزونتال بقات كيف ما هي في المومبر ترانسفيرسال. لا فاش كنقول اوريزونتال، لاحظين فاش كنقول اوريزونتال راه كنهضر على كل شيء، كنهضر على هذا الشيء كامل. ما كنقولش اوريزونتال الستيلوبود
اولا الزيغوبود بوحديتها اولا الاوتوبود بوحديتها، كنهضر على كل شيء. فهمت. فهمتي دابا؟ شكرا. horizontal les membres tous les membres sont horizontales في la position horizontale. فاش كنهضر على transversal كنهضر على tous les membres فراهم في la position transversale. دونك ستيلو بود راه ما تحركاتش، بقات اوريزونتال. الا تحركات كيفاش بغيتيها تتحرك؟ باش غادي بغيتي زعما مثلا هاد لا ستيلو بود تكون هكا ياك، هادي ما غيمكنش تكون عند لي ريبتيل، حيت هنا كنهضروا لو مود دو ديبلاسمون دو ريبتيل. فاش غنهضروا على لو مود دو ديبلاسمون شي لي ماميفير غادي نهضروا على هاد لا بوزيسيون هادي. لا ستيلو بود غتجي حتى هي غادي دير واحد لا روتاسيون ديال 90 درجه، اولا ديال لا ريبلي ديال 90 درجه، وحتى هي غادي تولي هكايا، وغدوز لنا الثانيه من هنا اللي هي الزوغوبود، وغتجي اللي من هنا غتجي هكايا عاوتاني لا اوتوبود، كوم لو كا ديال ان اتر هيومان. هادي ما كايناش هنا، حيت ما يمكنش غادي نديروها في لو مود دو ديبلاسمون دي ريبتيل، حيت لي ريبتيل عارفينهم عندهم دو مومبر سوا اوريزونتال سوا ترانسفيرسال، ما غيمكنش نهضروا لهم على لو مود دو ديبلاسمون ديال لي زيتر هيومان بحال حنايا. واش حنا غادي يكون عندنا لو ميم مود دو ديفلوبمون دو موفمون؟ ما يمكنش. داكشي علاش هذاك الفكره اللي عندك في راسك بغيتي حتى السيلوبود يهبط ما غاديش يمكن، حيت ديجا لي ريبتيل ما عندهمش هذه الهيئه هذه ديال انه يهبط، ديال ان السيلوبود يهبط. شكرا. مرحبا. Partie résumée. Déjà, on a étudié les modes de développement pour régler la température, donc les stratégies qui ont développé par les animaux. Et maintenant, on a étudié les méthodes, les homéothermes, endothermiques. Ce sont des animaux qui régulent leur température centrale dans faible intervalle, mais la température se régule par le métabolisme, par la chaleur des animaux régulant par le métabolisme. Le métabolisme, ça veut dire la nutrition des aliments. Donc la température inférieure reste constante. Les hétérothermies, ce sont des animaux capables de faire varier le degré de production de chaleur endotherme et qui ne régulent pas leur température corporelle. On a un petit résumé. Alors, le mode de déplacement chez les reptiles. Le mode de déplacement chez les reptiles, la locomotion apode peut se faire par plusieurs manières. Donc, il y a plusieurs manières, je connais moi. Mouvement rectilienne, ondulation latérale, mouvement en accord, nage par ondulation latérale et latérale de gauche à droite. Les types de disposition de membres par rapport au corps, il y a deux types, membres horizontal et membres vertical ou transversal. Donc les membres horizontaux, vous voyez ici les membres horizontaux, tous les membres sont horizontaux. Donc, tous les membres sont en disposition horizontale comme la tortue ici. Donc, deux types, soit la nage, soit la reptation. On continue par les trois parties de membres sont alignées dans un plan horizontal, ne peuvent pas porter le corps, mais ils servent à la nage et à la reptation, comme la tortue. Le membre transversal, alors les membres transversales, donc c'est ça, un membre transversal, comme le crocodile. Les trois segments sont dans un plan transversal au corps. L'angle stylo-podique est dirigé vers le bas. Elle permet la reptation, mais avec une ondulation du corps obligatoire, comme chez le crocodile. Donc là, comme vous voyez ici, le corps est soulevé, ou
les membres surveillent le corps, mais la marche ou la réputation par ondulation obligatoirement, le corps se fait une ondulation. Pour dire que les membres sont horizontales ou transversales, on voit la position de tous les membres ou toutes les pièces ou les segments. Pour les fosses temporaires, la présence ou l'absence de ces fosses, ce sont des fenêtres, ainsi que leurs membres et leur position permet de distinguer plusieurs types de crins. Les types de crins. Une crin en abside, aucune fenêtre n'est présente dans la partie postérieure liée à la tortue, comme la crin. Une crin synapside, le crin est percé d'une fenêtre temporale inférieure, liée à inférieure, qu'est-ce qu'on a dit, les reptiles mammaliens. Une crin diapside est caractérisée par la présence de fosses temporelles supérieures et inférieures. Qu'est-ce qu'on a dit, l'épidosauriens. Les lépidosauriens, je connais le sphénodon, les éganes, les lézards, les varans ou les serpents. Ou la dernière fosse, la crin oriapside, correspondant à la présence de fosses temporaires supérieures uniquement chez les reptiles aquatiques. Donc, on a le résumé ديالنا.